ke kaŋ bankoo kaŋ. Bii n na kacaa m be a foloo la meŋ na, ŋa luntaŋo le soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko m be ate le ɲininkaa la. Jamaa ye a loŋ ne ate le mu APRC la deputy spokesperson ti, ŋa ate le soto jaŋ puru n niŋ a si kacaa kuu la meŋ be dendiŋ a to audio la meŋ janjanta saayiŋ, meŋ keta kulloo kono, bari a naata ke feŋ ti meŋ janjanta. Bari saayiŋ ka kumoo kadiyaa a faŋo la kono, n si sii ŋa ate ɲininkaa, a si kacaa jamaa fo n ye wo kuwo ɲiŋ to. Ŋa i bisimila programoo to. Jabato. Yoo. Mister Jah, janniŋ m be duŋ na ka i ɲininkaa ate ɲiŋ audio la kuwo la foloo, fo n si a loŋ foloo jumaa le mu Mister Jah ti. Fo i si i faŋ fo noo moolu ye mennu be i jiibee kaŋ. Tumandoo ate doolu si a kalamuta, bari doolu te a loŋ na. Jumaa le faŋo mu Mister Jah ti? A ye tooɲaa fo, nte too mu Dudu Jah le ti. Wuluuta Banjul ne, kuluuta Serekunda. Anduŋ ŋa n na primary school ke Serekunda Primary la. Kabiriŋ m bota jee n taata Muslim High School. From grade 7 ka taa 12 ŋa a ke Muslim High le ti. Kabiriŋ m bota jee fanaŋ, n karanta Holron Computing Institute, ŋa n na IT niŋ ICT ke jee le. A bota wo to ŋa karandiroo fanaŋ ke jee le Holron for 7 years. I ye karandiroo ke le muŋ? Haa, for 7 good years. Kabiriŋ m bota jee, ŋa dookuwo fanaŋ ke Sand Beach Holiday Resort. A be Palberima kooma, nte le mu jee gaalu la IT manager ti. Ɲiŋ waatoo kono, m be politikoo le kono. Nte le mu APRC la deputy spokesperson aniŋ i la press secretary fanaŋ. Aniŋ i la press secretary. Wo to seneyaata le saayiŋ, bari n lafita ka a loŋ muŋ tuma le ite dunta APRC partiyo ɲiŋ kono? A maŋ mee, n si a fo noo impassoo koolaa, kabiriŋ parliamentary election o ɲiŋ tambita, kabiriŋ i be ɲiŋ victory celebration ke nuŋ Kanilai. Wo le mu n na siiɲaa foloo ti n taata Kanilai. Kabiriŋ m bota jee, kafuta i la chat groups olu kono, ka n faŋ adjust politique kuwo la, fo bii n na katoo to aniŋ ŋa dookuwo meŋ ke, executive o naata ka n dundi i kono. Bari n maŋ mee politikoo la APRC kono. Bari generally, ŋa research ke le on world politics, meŋ ka duniyaa taamandi, ŋa wo research le ke, ŋa wo le karaŋ. I ye wo le karaŋ. Wo le duŋ naata i bula i dunta politikoo kono fo muŋ ne? N meeta politikoo kono, bari actively, n nene buka finti nuŋ ka participate. Bari underground, n ka kuu jamaa le ke nuŋ. Bari kabiriŋ impassoo ɲiŋ tambita, nte fee laata meŋ na wo le mu it's high time, Gambian wo Gambian, ntolu bee ŋa wuli ŋa politikoo ke puru ka bankoo samba ɲaato. Wo le ye i dundi politikoo kono. Ɲininkaaroo fulanjaŋo, ite le ka kuma APRC to, noo kumalaa fulanjaŋo mu ite le ti. Foloo bi jee le, bari ite le mu kumalaa fulanjaŋo ti. Tooɲaa. Fo ɲiŋ ne mu i la makaama foloo ti baŋ, biriŋ i dunta ate ɲiŋ APRC partiyo ɲiŋ kono? N na makaama foloo puru ka diyaamu. Fo ɲiŋ ne mu i la position foloo ti baŋ, biriŋ i dunta ɲiŋ partiyo kono? Haa, tooɲaa, ɲiŋ ne mu n na position foloo ti. Aniŋ a maŋ mee kabiriŋ n dunta ɲiŋ position o to, ŋa a miira a maŋ tambi kari fula la. A maŋ tambi kari fula la, biriŋ i ye a ke. Niŋ a ye a sii, a maŋ tambi kari fula la. Wo to seneyaata le. Saayiŋ bari ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ite le mu kumalaa fulanjaŋo ti ɲiŋ partiyo la. Wo to a ka munta ite si kuma jamaa fo noo n ɲe ɲiŋ APRC la partiyo la karoo la le. Ŋa meŋ loŋ. I ye meŋ loŋ. Haa, wo mu tooɲaa le ti. Saayiŋ, a mee kumpa ko, kacaa doo sotota former president meŋ mu Yaya Jammeh ti, aniŋ a la APRC la partiyo la ɲaatonka jamaalu. Kacaa doo sotota jee, wo kacaa le keta kulloo kono. Bari kacaa naata naa feteŋ, a lankenemata banta. Wo meŋ keta kulloo kono, muŋ ne ye wo fintindi diboo kono? Hani bii moolu be kisikisiroo la. Parce que niŋ i ye a moyi kulloo, wo loŋ kuu ti meŋ maŋ ɲaŋ na loŋ na, meŋ maŋ ɲaŋ na finti la daameŋ to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na futa la jee. Saayiŋ kulloo loŋ meŋ ye a loŋ ko patiwo kono, ntolu ŋa a je le ko n na buŋ kono kacaa loŋ, a maŋ ɲaŋ na finti la. Bari a fintita ɲaameŋ, hani bii kuma koyoo maŋ soto noo foloo. M be a kisikisi kaŋ ne, aniŋ m maŋ kibaaroo soto meŋ koyita, komi a fintita ɲaameŋ, walla jumaa le ye a fintindi. Bari sila jamaa bi jee le, joraŋolu wise, comme technology wise, meŋ si a ke noo a ye finti. Wo siifaalu bi jee le. Wo bi jee le, bari ite la miiraroo to, i ye a miira falaŋ kumoo kacaata meŋ dammaŋo le teema, i la miiraroo to, i ye a miira a te ke noo la wo le ti baŋ? Hani, n te soŋ na wo la, daliiloo kamma, koomanto ŋa problème domandiŋ soto nuŋ n na patiwo to. Wo loŋ n na ɲaatonkoolu ti, between the current party leader Fabakary Tombong Jatta aniŋ Momodou M.A. Bah. Anduŋ kabiriŋ wo problème o be ke, moo jamaa lafita a loŋ na nuŋ muŋ ne mu tooɲaa ti, aniŋ muŋ ne ye ɲiŋ problème o bee saabu. Aniŋ kabiriŋ wo waatoo fanaŋ ɲiŋ audiolu bi jee le, executive be marariŋ ɲiŋ audio la. Anduŋ niŋ i ye a fintindi nuŋ wo waatoo la, moolu be tooɲaa loŋ ne, kuwolu bee be koyi la. Bari a maŋ finti nuŋ wo waatoo la. Kabiriŋ kuwo ɲiŋ moolu ye a taama fo a bee tenkunta, kayiroo naata ka sabati patiwo ɲiŋ kono, wo koolaa le audio leasoo ɲiŋ naata ka finti. Woto n te a fo noo la executive le ye a fintindi, parce que kabiriŋ problemoo be keriŋ, a kummaayaata le nuŋ wo waatoo pour a ye finti, bari a maŋ finti. Saayiŋ kabiriŋ ko ɲiŋ kuwolu bee deyita, kuwolu tenkunta, niŋ a naata ka finti, woto na executive wo te wo ke la. I jikita ko wolu te wo ke la. Hani ko. Ok. Saayiŋ biriŋ ɲiŋ audio fintita, kumakaŋolu fintita, bayiri ɲiŋ mu kacaa ti meŋ ye a loŋ ko i faŋo ye meŋ fo ko, faŋo meŋ kacaata kulloo kono, wo maŋ ɲaŋ na ka finti. Tooɲaa. Silaŋ kuwo naata naa finti. Biriŋ a kuwo fintita, atolu, a kuwo ye, a keta ali ye ɲaadii le? A muŋ ne keta ali la réaction wo ti? A finti ɲaa, a ye doolu sunu le. Parce que kulloo kuu, comme ŋa a fo ɲaameŋ koomanto, a maŋ ɲaŋ na finti la. Saayiŋ i be hamariŋ meŋ na pour a kana finti, niŋ a fintita, a be koyaa doolu ye, a be doolu dewuŋ na. Bari niŋ i ye a jiibee patiwo la karoo la, ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be patiwo la kono, i talaata talaa ɲaa fula. Doolu ɲiŋ ko a maŋ ɲaŋ na finti la. Niŋ koyaa be i la, wo muŋ ne ye a tinna a fintita. Bari kara doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu seewoota le ko a fintita. Parce que kabiriŋ a fintita, problème meŋ keta nuŋ koomanto, saayiŋ wolu ye tooɲaa loŋ ne kumoolu bota daameŋ, aniŋ executive wo ye meŋ décision taa nuŋ, muŋ ne ye a tinna wolu ye wo taa. Aniŋ doolu bi jee i ka kuma jamaa moyi nuŋ Yaya Jammeh la karoo la. Ko a saasaata le, stroke be a la, a buka diyaamu noo, a maŋ kendeyaa, kuma jamaa le foota. Bari kabiriŋ i ye ɲiŋ audio lamoyi, i ye a moyi ko a be kacaa la, a be jeli la, fo a ka tooɲeeroo ke. Saayiŋ wo ye moo jamaa sewondi le, ko moolu ka meŋ fo nuŋ, wo le be a la, wo maŋ tara a la. Saayiŋ a la nafaa bi jee le, mantooroo fanaŋ bi jee le domandiŋ meŋ maŋ seeyaa, wo loŋ a fintita alihaaloo ɲaameŋ, a maŋ doolu seewoo. A maŋ doolu seewoo. Hani. Bari audio ɲiŋ falantoo fanaŋ, fo moo si diyaamu wo to fanaŋ na, kara doo bi jee Yaya ye a fo ko a ko a be feŋ ne kuu to. Bari a kumakaŋo ɲiŋ, doolu maŋ a taa ko kuu baa lem, bari a kumakaŋo ye doolu jaakali, a ye doolu dewuŋ ko a be feŋ ne kuu to. Ite la miiraroo to, i ye a miira Yaya be muŋ ne kuu to, kaatu ɲiŋ kuwo a ye moo doolu dewuŋ ne de. Haa, wo kumakaŋo comme ate miŋ ye a fo, ate le si a jaabi noo a ye koyi. Parce que a la kumakaŋo loŋ, a maŋ kumoo ɲiŋ yiriwandi pour a lafita meŋ na a ka a koyindi. Bari nte, n si meŋ fo noo wo loŋ patiwo la kuwo le. Ate niŋ executive le be kacaa la. Aniŋ a ka daameŋ to meŋ fo, nte la jeeroo to, n na jooyaa miiroo to, a be patiwo la ɲaato taa le fo kaŋ. Parce que pati wo pati bii, a be sulariŋ maakoyi la, surtout ntolu. Aniŋ kuu jamaa bi jee n te a ke noo la n faŋ ye, ŋa n faŋ je ko ntolu mu opposition le ti. Aniŋ n be sulariŋ maakoyiroo la. Politikoo buka taa kodoo kooma. Politikoo buka taa noo kuu jamaa kooma. Yaamaroo bi jee le aniŋ kuu jamaa. Bari nte la jooyaa miiroo to ate, a be meŋ na, wo loŋ pour ka patiwo ɲiŋ sembentuyaa ka a maakoyi a ye taa ɲaato. Ite la miiraroo to. Haa, nte la jooyaa miiraroo to. Ŋa wo le muta. Ok, i ye kodoo la kumoo fo jaŋ ne, ko patiyo to fo i si suula kodoo la. Haa ko. Aduŋ ate audio ɲiŋ falantoo ŋa Yankuba Koli moyi le, a ka a fo a ye dolaari 10000 meŋ dii n na, a ye n nafaa baake le. A kuwo ka munta a ye jamaa dimi le kaatu i lafita ka a loŋ ne fo wo kodoo, meŋ wo dolaari 10000, fo Yaya ye a dii a la daameŋ to, a bota a la poosoo le faŋ kono baŋ fo a bota bankoo la rankeesoo to. Wo fanaŋ n te kuma fo noo la miŋ ye a loŋ ko wo kodoo la karoo la. Kabiriŋ a be a dii kaŋ, nte maŋ tara nuŋ jee. Aniŋ moo kiliŋ nene maŋ a fo n ye, a ye a dii a la muntoo le, aniŋ muŋ dalil kamma le a ye a dii a la. Ite maŋ a kalamuta? Hani, n maŋ a kalamuta fo ɲiŋ audio kono. Bari ŋa a loŋ ne ko wo diiroo meeta le, wo kabiriŋ Yaya bi jaŋ ne, wo kuwo keta le, janniŋ a be finti la jaŋ, wo diiroo keta le. Bari comme fo a bota mansa la kodoo le ti walla Yaya la fansuŋ kodoo loŋ, n maŋ kuu soto jee miŋ ye a loŋ ko a koyita n ma. Miŋ koyita i ma. Aduŋ moolu lafita meŋ fanaŋ loŋ na fo ali la patiyo faŋ kono, APRC la noomalankoolu walla a la faasarilaalu, fo i ye jikkoo soto ali la executive board ɲiŋ to le baŋ? Kaatu diyaamoo ɲiŋ to, Yaya ka a fo ali si a lamoyi, nte ka diyaamu la moo bee. Saayiŋ niŋ meŋ lafita ka feŋ moyi, i ye diyaamu a to le, bari moo bee ka lafi ŋa diyaamu. Fo a si ke i maŋ lannoo le soto baŋ i la executive walla i ka meŋ fo, i buka laa wo la, bari i ka lafi ka a moyi Yaya faŋo daa la. Fo muŋ ne mu? Comme ŋa meŋ fo koomanto, problème domandiŋ sotota nuŋ patiyo la karoo la. Wo loŋ kabiriŋ M.A. Bah wulita, a ko saayiŋ ate loŋ ɲaatonkoo ti. Comme Yaya le yaamaroo dii pour a faŋo ye ke ɲaatonkoo ti. Kabiriŋ wo keta, moo dantaŋ bulata a nooma. I dantaŋ, i taata M.A. Bah la kampoo to. I tarata jee ka kuma jamaa le fo, ko Yaya ka gaari ko le, ka ɲiŋ ne ke, ka ɲiŋ ne ke. Aniŋ ka kumoolu meŋ bee fo, tooɲaa maŋ tara a koto nuŋ. Saayiŋ a ka wo le koyindi, comme i ka faniyaa le lee ate kaŋ. I ka a fo ne ko a ka gaari ko le, a ye ɲiŋ ne fo, a ye ɲiŋ ne fo, wo nte tooɲaa ti. A ye wo use le nuŋ pour ka moolu soto, pour moolu si tara a kooma. Wo le ye a tinna n ko ɲiŋ audioolu meeta executive bulu, kabiriŋ moolu lafita a loŋ na muŋ ne keta i maŋ a fintindi. Saayiŋ muŋ ne jarita niŋ kuwolu bee tenkunta gaali ye a fintindi koteke? Comme sense te wo kono. Bari a ka diyaamu wo fannaa le la. Comme i ka a fo moolu ye ko a ka gaali kooleyindi, gaali ka diyaamu la, a si a tara wo maŋ ke tooɲaa ti. Ok. I ye meŋ fo i la diyaamoo kono le saayiŋ saayiŋ to ko waaliyo doo sotota le. Ate audio kiliŋolu meŋ fota nuŋ, ate wo kacaa ɲiŋ kono ko ŋa Yaya moyi a ko, niŋ a danta ate la, MA daa maŋ tara ate APRC patiyo ɲiŋ kono, walla niŋ i si a bondi noo faŋ i ye a bondi. A ko bari i ye a daani le puru MA tu jee. Saayiŋ MA la palaasoo be ɲaadii le wo patiyo ɲiŋ to? Executive la karoo la ŋa MA bondi le, ate loŋ first deputy party leader. Bari kabiriŋ executive bee siita, n kacaata, d'accordta meŋ na, wo loŋ ŋa a bondi le executive kono, bari m maŋ a bayi patiyo to. Hani bii, a be APRC. Hani bii a daa be patiyo le. A daa be patiyo le. Despite ko Yaya ye a fo nuŋ ko ate niŋ a danta ate la, a daa maŋ tara jee. Bari hani wo, wo mu ate la miiroo le ti. I ye a loŋ ate maŋ tara nuŋ jaŋ. Anduŋ a maŋ ke comme ate le marata pati ɲiŋ na, hani a be Tomboŋ ne bulu. Aniŋ Tomboŋ fanaŋ ye executive le soto. A maŋ ke ate Tomboŋ kiliŋo a ye meŋ wo meŋ fo doroŋ wo loŋ, hani aniŋ moolu ka kacaa le, n ka ɲoo moyi le. Anduŋ majority ye meŋ, i loota meŋ kaŋ, n ka taama niŋ wo la, parce que n na patiyo constitution a ye wo le sabatindi. Saayiŋ biriŋ Yaya bota bankoo kaŋ, wo niŋ saayiŋ teema, a la taa niŋ saayiŋ teema, APRC la patiyo, itolu ye muŋ ne ɲaatotaa kuu soto, walla i ye muŋ ne ɲaatotaa kuu ke biriŋ Yaya la boo niŋ teema, niŋ saayiŋ teema? Patiyo kono fo bankoo? Patiyo kono. Patiyo kono, a siyaata. Ŋa meŋ taamandi a siyaata. Parce que a be wolu kono, wo loŋ ka cokiɲaa soto ntolu la maŋo teema. Anduŋ pour ka n na fondinkelu karandi. Kuu doolu bi jee, nte le marata nuŋ wo la personally ka gaalu karandi, comme ɲaatonkayaa kendoo la i ka meŋ fo leadership skills, anduŋ public speaking skills, comme diyaamuɲaa kafoo kono, i ɲanta ke la ɲaameŋ kulloo kono, i kana nendiro ke wo siifaa, aniŋ conflict management, wo loŋ niŋ problemoo be keriŋ, moolu ɲanta maa la ɲaameŋ, aniŋ kuu jamaa, kuu toomaalu meŋ ye a loŋ ko ŋa a ke n dammaŋolu teema, surtout fondinkelu la karoo la, aniŋ pour ka musoolu sembentoyaa aniŋ dindiŋolu. Ŋa ɲiŋ bee ke le, ŋa a jiki ko n maŋ ɲaŋ na tara la opposition dammaa, ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko aniŋ mansa meŋ bi jaŋ a maŋ taa ɲoo la, hani, bari ntolu bee mu banku diŋo le ti. Feŋ wo feŋ ɲanta meŋ ke la pour n na moolu se nafaa soto, bankoo ye yiriwaa, n be sabatiriŋ wo le kaŋ. Ŋa wo le ke kunuŋ aniŋ hani bii n be wo le kono, hani saama n be tara la wo le kono. Parce que mostly n ka meŋ fo surtout Tomboŋ, a ko ntolu ɲanta ke la opposition with a difference. Comme ntolu saayiŋ ŋa n faŋ je n be opposition yaa le kono, bari meŋ ka ke nuŋ kunuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko oppositionolu ka a ke, aniŋ a maŋ beteyaa, a ko ntolu kana wo senkaŋ. Anduŋ a ka daaniroo ke fanaŋ mansakundaa bulu, kabiriŋ APRC la waatoo la, n ka meŋ ke nuŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, itolu fanaŋ i kana wo senkaŋ. Parce que Gambia ntolu bee le deŋa la, anduŋ a la ɲaatotaa niŋ yiriwaa, ntolu be wo le kumandi kaŋ. Ali be ɲaatotaa niŋ yiriwaa la nooma. Saayiŋ n lafita ka a loŋ fo APRC, itolu ye i la ɲantoo soto baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne baŋ? Kara doo bi jee ŋa a soto le, bari meŋ siyaata m maŋ a soto. Wo le mu muŋ ti? Comme niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, i ye n na accountsolu le freeze. Wo accountsolu, a maŋ ke ko mansa le taa mu walla mansakundaa meŋ be nuŋ jaŋ taa mu. Hani, pati diŋolu, wolu ka i la kodoo bondi le ka a ke wo account. Doolu be dookuwo la, doolu bi jee i la salary kono, i ka i joo meŋ na niŋ karoo, ka doolu kuu nuŋ pour ka wo ɲiŋ maakoyi niŋ wo la. Anduŋ niŋ i siisita, a ka munta ko doolu la ɲantoo, doolu la kodoo, wo le siisita. Motoo la karoo la, kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko patiwo le taa mu, m maŋ a fo mansakundaa, diŋolu wolu le taa mu, i ye a bee buusi n bulu. Anduŋ kumoolu meŋ ka fo, kuu jamaa bi jee hani bii niŋ i ko APRC doolu ka kamfaa le, ka nendiroo ke le. Niŋ a tara moo be n kono meŋ ye a loŋ ko wo le ye kuuriyaa ke, i si a baaritoo fo. Bari i te moolu bee kafu noo la dulaa kiliŋ ka a fo i bee maŋ beteyaa. Doolu ka a fo le ɲanta pati ɲiŋ baŋ na. Moolu la ɲantoo loŋ, moolu la hakkoo loŋ, pour ŋa duŋ ŋa tara politikoo kono, doolu ye ɲantoo meŋ soto, ntolu fanaŋ se ɲanta wo ɲanto siifaalu le soto la. Saayiŋ wo la karoo la ŋa a je ko tiliŋo maŋ ke. Tiliŋo maŋ ke, a ka munta ali maŋ ali la ɲantoo soto ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. Hani. Saayiŋ, meŋ ye moolu jaakali wo le mu ɲiŋ ti ko ali la APRC patiyo ɲiŋ faŋo, jumaa le faŋo mu patiyo la ɲaatonkoo, kaatu a ka munta Yaya le ye kuma labaŋo soto? Hani a maŋ tara wo ɲaa, Fabakary Tombong Jatta ate loŋ patiyo la ɲaatonkoo ti. Comme n ka meŋ fo, ŋa constitution le soto. Yaya ate loŋ party founder ti, a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ patiyo loo. Saayiŋ wo buuɲaa fo n si a dii a la. Aniŋ moolu ka cokiɲaa soto, a ka gaalu call le ka i yaamari, ka a la miiroo dii. Bari a maŋ ke comme ate ye meŋ wo meŋ fo wo le ka loo, hani. A la hakkoo loŋ Kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko, haa, niŋ a faa se kacaa, i maŋ a je audio ɲiŋ kono, a ko niŋ a deseta ate bulu, ali ye Eme bayi a be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ke la. Bari n maŋ a bayi, ŋa meŋ fo, executive siita kacaata meŋ na, ŋa a je ko, a te tara la noo la executive o ɲiŋ kono. Parce que doolu ko i maŋ laa a la. Ite le laa a la koteke. Saayiŋ meŋ ɲanta wo loŋ ŋa a bondi, bari hani bii, n maŋ a bayi. A be patiwo le kono. Patiwo kono, haa. Wo ka meŋ yitandi, comme Yaya lafita meŋ na, aniŋ meŋ keta, a maŋ ke kiliŋ ti. Haa, bari a la miiroo moolu ye a buuɲaa le. Bari niŋ futata temboo to miŋ ye a loŋ ko moolu ye a je ko a ɲanta bayi la le, a be bayi la le. Bari fo a se ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko executive muumee be d'accord la, walla i jamaa baa be soŋ na wo la, pour ŋa wo kuwolu taamandi. Comme misaali fee ka a sutiyandi, n na party constitution bi jee, moolu ka taama niŋ wo la. Moo 10 te, patiwo ɲiŋ ne warata moo wo moo ti. A ka munta ate be jee doroŋ ka ali so hakkili la, kuwolu meŋ ta, bari a maŋ final say ɲiŋ soto. Hani, parce que ate le ye patiwo ɲiŋ loo. Patiwo niŋ a futata fo bii, a be daameŋ to, ate la maraloo la. Saayiŋ fo n se wo buuɲaa dii a la. Anduŋ a maŋ tara nuŋ jaŋ, a maŋ tara politikoo kono. Miŋ ye a fintindi sartoolu le ye a tinna a taata. Bari a ye kuwo meŋ loo, a ye hakkoo soto, a la ɲantoo loŋ pour a niŋ wo moolu ye kacaa, a se a la miiroo dii. Wo te bayi noo la. Saayiŋ i ye ɲiŋ jikoo soto le ko Gambian diŋolu jamaa be ɲiŋ APRC partiyo, jikoo soto APRC la partiyo to le baŋ? A siyaata. A siyaata. Baake faŋ. Saayiŋ wo jikoo meŋ sotota teŋ. Kaatu audio ɲiŋ to, Tombong be kumoo doo fo kaŋ feeyaa le kono, bari i ye a loŋ ko, a si ke kumoo doo bi jee i ye wo fo feeyaa kono, a si moo doo feŋke. A ye ɲiŋ fo biriŋ Yankuba ye dolaari 10,000 la kumoo fo. Tombong kidita a ko a ye a mara a kotoo ke, a ye a mara moo be dii jeegoo la baŋ. I ye a mara wo kuma siifaalu te a tinna moolu ye jiki la teyi patiyo ɲiŋ to, walla ye patiyo ɲiŋ kuŋo ye feeyaa? Hani, APRC la karoo la, n dammaŋolu ŋa ɲoo loŋ ne. Ɲiŋ kuma siifaalu meeta, aniŋ feeyaa loŋ, n ka a ke le ka ɲoo kaakaa, ka ɲoo jeleŋ. Wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moolu be a muta la ko a be patiyo samba kooma le, walla a be problemoo naati. Walla hani ka patiyo kuŋo feeyaa. I ye a loŋ kumakaŋo doo bi jee, a si fo noo feeyaa kono, bari a si patiyo kuŋo feeyaa. Bari ite la miiraloo to, i ye a loŋ wo kumakaŋo, a te APRC patiyo kuŋo feeyaandi la. Hani ko, tooɲaa mu meŋ ti, niŋ moo maŋ lafi i la. Comme n na pati ɲaatonkoo, Honorable Tombong Jatta, a ka a fo le wo le ɲaama. Niŋ moo maŋ lafi i la, a ko hani niŋ i ye i doŋ baa to, a si a fo a ye ko i be n batandi kaŋ ɲiŋ kankaŋo la. Saayiŋ wo siifaalu le bi jee. Kumoolu le fota ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ jawuyaata ka tambi wo ti. Aniŋ moolu maŋ a muta kuu ti, press release maŋ finti, moo maŋ finti pour ka a condemn, pour ka a condemn. Aniŋ a be janjandiŋ WhatsApp audio to, a be ntolu bee le bulu. Doolu fintita jaŋ ka sii fatanfansoolu ke, doolu ka hani presidentoo kaaneŋ. Moo maŋ press release ke, aniŋ moo maŋ a muta kuu ti. Bari Tombong ye meŋ fo Yankuba la, wo mu kaakaa le ti doroŋ, ka ɲoo jelendi. Bari a te patiwo la kuŋo ɲiŋ feeyaandi la. Nte maŋ a je wo ɲaama. Ite maŋ a je wo ɲaama. Hani ko. Ok, moo doolu fanaŋ be ali la patiyo to mennu ye a loŋ ko itolu moo maŋ jiki nuŋ ko itolu si ke moo ti meŋ be bondi la ali la ɲiŋ patiyo to de. Bari wo naata naa ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu tereŋ, a kuwo fanaŋ ye moolu barandi. Meŋ be ko Seedy Njie la fintoo patiyo to. Seedy Njie la fintoo, a sunta feŋ ne la baŋ? A la fintoo APRC la patiyo ɲiŋ to. A sunta fintinoo feŋ ne la baŋ, fo fitinoo le keta walla fo kawwaaliyo dammaa dunta ali dammaŋo te meŋ ye a saabu fo a fintita a faŋ ye na doroŋ? Haa, waaliyo maŋ tara jee, problème kiliŋ maŋ tara n dammaŋolu teema. Janniŋ n be wo jaabi la, n be muŋ fo la, kabiriŋ a resignta, moo maŋ a bayi, problemoo ke, a faŋo le resignta. A ye daliiloo meŋ dii, a ko Barrow le ye kumandiroo ke pour bankoo bee kafu ɲoo kaŋ ka ɲiŋ bankoo dookuu. A ko Barrow mu a la baadiŋo le ti, a niŋ Barrow denta le. Saayiŋ ate pareeta le pour ka kafu a fee, ka a maakoyi, ka bankoo dookuu. Anduŋ politikoo, moo 10 te moo ti. Moo te moo forcé noo la, moo moo daa wo daa deete, i se taa noo jee, bankoo mu kiliŋo le ti. Haa. Ate ye taa Barrow yaa, walla a ye taa UDP walla pati toomaa, wo maŋ ɲaŋ na miŋ na ko ntolu bee ɲanta ke la ɲoo jawoo ti. Hani, ntolu bee la hamoo mu meŋ ti, ka ɲiŋ bankoo samba ɲaato. Problème maŋ ke, feŋ ti jee, ate le ye a je ko a ɲanta kafu la Barrow nooma pour ali ye dookuwo ke. Anduŋ kabiriŋ a resignta, n na pati ɲaatonkoo ye a jayi le. A ye dookuwo kendoo meŋ ke APRC, a la katadaŋo, moolu maŋ wo fayi. Ŋa a tentu wo la, anduŋ ŋa a jayi wo la. Anduŋ moo wo moo ɲanta ke la wo le ɲaama, niŋ moo ye kuu kendoo ke, i si a fo a ye ko i niŋ baara. Yoo, bituŋ n na waatoo maŋ wo bee siyaa baake de. Bari i ye a loŋ, i ye a kalamuta le ko press release bota le ate ɲiŋ mansakundaa la karoo la. Biriŋ ɲiŋ audio fintita. Wo kuwo ɲiŋ, a ye ali jaakali le baŋ, fo a maŋ ali bondi ali noo to baŋ? Hani, a maŋ ntolu jaakali. Nte personally, kabiriŋ ŋa wo moyi, a keta n fee ti jele kuu ti. Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo, nte wuluuta jaŋ ne, kuluuta jaŋ ne. Kabiriŋ Jawara la jamaanoo la, ka naa fo ɲiŋ, n nene maŋ ɲiŋ press release siifaa moyi wala ka a karaŋ. Parce que kumoolu meŋ feta jee, aniŋ a ye language meŋ use, nte fee is abusive. Wo nene maŋ soto ɲiŋ bankoo ke jaŋ. A ye kaŋo meŋ use de. A ye kaŋo meŋ use. A maŋ ɲaŋ na wo fo. Haa, wo ka meŋ yitandi, a ka meŋ address, a maŋ lafi wo la. I ye a loŋ niŋ i maŋ lafi moo la, i buka tooɲaa fo a ye, aniŋ i buka kumoo use fanaŋ a fee meŋ sooneyaata. Nte ŋa a je wo le ɲaama. I ye a je le ko a maŋ lafi APRC party la. A maŋ lafi Yaya Jammeh la faŋo. A maŋ ke APRC partiyo damma, bari a faŋo, a ye meŋ safee, ntolu ŋa meŋ karaŋ, a ye Yaya Jammeh le koŋ. Parce que moo miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo maŋ timma. Hani niŋ a ye kuu doolu ke meŋ maŋ beteyaa, bari a ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ beteyaata, niŋ moolu ko m be a saata la, n te bo la jaŋ. Saayiŋ niŋ i ye kuu fo ko kaari ye ɲiŋ ke a maŋ beteyaa, wo to a la kendeyaa fanaŋ fo. Wo le tilinta. Yoo, waatoo fanaŋ, silaŋ ɲiŋ ne be ke la n na ɲininkaari labaŋo ti. A kamunta ŋa tomboŋ naŋ, i ye a fo ko atolu, ali be paree la pour karte fayi meŋ ka naa, APRC be paree la pour ka a daa ke karte fayi ɲiŋ to. Haa ko. Saayiŋ, ite la miiraloo to, ali ye a miira ali be jumaa le tambindi la? Wo maŋ sii foloo. A maŋ sii foloo. Niŋ a siita, moolu be sii la le ŋa kacaa ke, aniŋ jamaa kambenta niŋ moo meŋ na, m be wo le londi la. Bari saayiŋ teŋ, specifically, moo maŋ tomboŋ ko niŋ karte fayoo be ke la kaari le be loo la, wo maŋ tomboŋ foloo. Wo tuta parti ɲaatonkoolu le bulu, aniŋ n na militantoolu. I be daabaa kono. Yoo. Ok, a baraka baake, Mister Jah. Bituŋ baadiŋolu, m bee le ŋa a moyi ɲoo la, kacaa felenti ŋa a keta, meŋ mu ɲiŋ audio ti, meŋ leakta, meŋ keta Yaya Jammeh ti aniŋ a la partiyo la ɲaatonka jamaalu. I diyaamuta i ye kuwolu le kacaa, kacaa kummaalu, bari wo kacaalu de wolu naata naa feteŋ, a lankenemeta banta, a bota kulloo kono. Bari ŋa APRC la meŋ ka kuma i la partiyo too la, a la noomalankoo ɲiŋ, ŋa a soto jaŋ meŋ Mister Dodou Jah ti, ŋa diyaamu teŋ kacaata a kuwo la. A ye meŋ fo, i ko kumoo ka diyaa a maarii faŋo la daa kono, bituŋ a ye meŋ fo a maŋ moo kumpa, m bee ŋa a moyi ɲoo la le. Ɲiŋ duŋ mu kacaa ti meŋ buka naa la ali ye Fatu Network, wala Kese Bondi Jaba to, ali niŋ ali baadiŋ maalu buka ali taa la ɲoo meŋ mu Aisha Kamara ti, ali a baraka fo waati doo.